Lalo, ingdeng pho, abang aji. Itum bangpho bangpho si, 2018 pen, dengan 2018 lo. Kan pon, itum nangpachok lo. Rong Kilu along, matani dilo, rong dam matani, hot, rong Kilu along, rong Kilu along matani. Kadokave pini men kan polo. Lasi labangso pini asengkan kecheng arni kadokave rat kacharang non apa raje abangke rat kachetong kerap cherap atum abangke keklem kedam ajo tangka maha so sem an lang kecheng lo. Lahelo ning kangsam lo, automatic alam ta, alam ta ning chepaklang le pin pen alam ta chongdak chong on yang sa. Sini lingin pen abangke pini lama kangchor along abangke, rong Kilu rong Kilu abang aphansi neli ning aklong suri suri seng kangsam ajo chepajir. Neli lamthe ajir padingdelo, pining asengkan abangke, nelitum awan terang asap ka, kadui dai kajok ason keklem dokok. Nelitum awan bang Giljar Timung kai kami, alangli loreng klemdet pen, alangli pada kai loreng kejok, non apa bang dokok. Nelitum adin limbang loreng kai kami, Diphu along loreng kai kejok, Lason kesung ajoine, awan terang asap yang bang, kon keklem patut bang, ning bang, unde sorong lo, sini dia jolo, rong rong bang. Sitame, tirikam along kangtang kring, jasemet, me jingklem rong dia kehai, kongchun bang kursi samjong kehai, atum kejam pen, chepaduk rup ajok, pini kecheng along chorolo, lapen mepun pen chorolo. Lasi neli ahin pen ningje olo, labangso arje ke lake rong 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 chike. Bang alam mo na pen la rong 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 arje ke berpo, ade labangso arje ang alam thek ta, dang alam tu, non kapatun din man ong tu, kera tu ta, dang alam tu, tu kami, kera tu. Lasi rat alam suri suri rat alam lo, si lama nang rong neli ahin pen. Pini penap, pini, itum panini, rong aje doli, labangso along mepun pen itum donang, pate donang, kadokave, adi pidun donang. Neli ahin pen jodi bang lo, neli pating lo, labang an ke pini pen penap labangso neli kaningje nang ya, kaningje nang ya, por nang, neli lamthe, lapuan kardom. Ingdeng pho Havar Rong Aje pini kecheng arni kangpu amei along bangso kangpu pon bangphu nangpeng sar Amsa Sangho pen bangso kangpu amei along Amlokhi LP School, Muthambang, Kahaipi, pen chenglok, Karbi Lo Charli Asong, Karbi Lammet Amei, aro lapen Karbi Jutang Terang. Bangso along tame itum dak alun timo kachethan pon dolo. Lalo lasi labangso, non, sothur kimo bang cheng pon tanglo pusi ansose dolo pen labangso ahavar Rong Aje along kevang abangphu bangphi atum. Thedung thedung atum, lo thekser thekser atum kedamtang ningkan phli along kevang. Dak alangtum kethan kimungkang, labangso alamthe abangke, koson acho alamthe an pu neli athe nangdunver apotsi chinilonglo. Lasi labangso Havar Rong Aje amei, ba Havar Rong Aje kebi pen. dak havar amei and havar fest along labangso aphuthak nangli pen isi ahirjume mate ladak arat atum kapachini kangji alam nangli pen klardak than tekang. Lalo pini ingdeng pho Havar Rong Aje, havar kangchung pen padu patir pipon pen isi bangso pini kecheng an. Aphanta bangso amei along apa sitong kechengsi ke havar kangchung pajirlo. Lalo labangso havar, labangso havar fest mate Havar Rong Aje kepadopon labang ke si Karbi jutang jubat pen lamki lamchong pachingthur pon, pachingthur pon labangso asar angdeng kechengsi angdeng pule pudam na. Athak, lamai lamai punon ba, Karbi jutang asong atum hadak asong kachipi pon kami rong ajo pen kan pon ba ke isi foundation ke, laso arong aje henlo pusi neli thekdamlo. He dak bihek krim sumar atum si labangso kachepate pon kecheng pon, ba alangtum si labangso keklem kedam kepatir pon. Laso do, lasi alangtum mo ata nangdobom pen nangthebomlo pulote alangtum non bihek apor kachini dunlong, kecharli dunlong labangso ke mo isi alangtum ata do-o ningkan ingkoi ingkoi ra pho kali apor ke alangtum abangke methang koson lo. English pen pu confidence pame pensi kachepate punon, kaningje punon, kekan punon, kelun punon, labangso abangke, labangso confidence abangke nangketok po. Ata kejun pensi alangtum kecharli longlo ba, kachepate pon longlo jo labangso theklonglo lasi. Isi labangso havar fest abangke si phurkimo, phurkimo si man longlo, athe kecheng pen pini phurkimo pinan dolo lapen ladak Rongkelu pen Rongkelu havar arat atum, rong, laso havar arong arat atum si labangso ke kepatir pipon, kachepate pon, keklem kedam pon, lalo lasi labangke isi Karbi akhei, Karbi ajutang along isi kachingthur pon labangso a-contribution abangke thetan do pusi themonglo lasi, havar kangthur Terang atum keklem kachepaduk pon atum aphan choro palo kenangsot pen Teron asangho do alangtum ha kecheng pen neliphan labangso havar Rong Aje along nanghang ponlo pen ako thekthedet pusi cheram thekthedet pusitame nangkachetong an ke nangchetong dunver arloso si neli dolo. Lalo lasi pining le thot ta dak isi ke, non ke bahak kemi ason lo neliphan dak Borjan havar pen labangso MAC nangtoidun pen pining an abangke methang alongri pu chipi mesenlo, methang havar pu chipi mesenlo, lasi alangtum keklem kedam along tame an kacherapdun, kabor-idun, ba bidi sore kepidun, jo labangso abangke neli ahin pen ta chesik dunlo, lasi laso ateng si bidi sore ta pidunlo, lasi kevangjilang arni tame alangtum keklem kedam along ansose patir pipon pen ansose kangtui angdeng kepali aphan ta thot ahirjume pajir pon puli. Havar Fest dei, labangso kapedo-i, akemang pen, dolo, pen akemang dolo. Kapedo-i. Labangso akemang abangke lake itum kove kove mate rong kapachingri, havar kapachingri, lapuson aphan si neli labangso havar kangtui akemang. Laso yang klimsomar, apisar pisar. Biasa ke neli akemang havar kangtui Terang pen akemang abangke education, lapen isi lo, lapen culture, emethang culture, lapen isi lo, lapen unity, laso rong rup, labangso kachingri nangji pu lapuson akemang pensi nelitum la havar kangthur Terang amahang pathek. Pining angdeng abangke nelitum ningkan pho. Pining an. Kedamtang October achiklo along lapuson si Zonal Festival, Zonal Karbi Youth Festival. Lasi hala Zonal Karbi Youth Festival lapen non la havar fest. Labangso kacheprek kopi? Kacheprek abangke ave, nelitum ke lake, nelitum de senggong labangso kali. Hala Zonal aphan nelitum hadak ta nelitum klemdun. Muthe ladak abang nelitum havar hini labangso kapathekji aphansi nelitum la abangke, Zonal atum nelitum ladak pen ta participate dun, aningkanvang le Zonal bis ta nelitum ladak pen ta do, si Terang do, ladak abangke club, ladak abangke, abangke, rong, ove chingthur, labangso Terang dolo. Lasi. Ta mane ladak club hini pen chepangrumsi labangso havar fest pai kedo. Oh, labangke kalanglo. Honmili Club puta pupilo mane just labangke Rongkelu rong kangkam arat. Arat kachingrumsi labangso havar kangthur Terang abangke amahang apatheklo. Lapulo tangte la rong thelu mate la Amlokhi ahavar arat det si labangso Havar Fest abangke kapadopon. Kapadopon. Lasi anke labangso along constituency ko-an kacherap si? Dak abangke nelitum Dhansiri ta do, Borjan ta do. Mane Rongpimplam pulote Dhansiri ta do, Borjan ta do. Sitame Rongpimplam pu amen en pensi Dhansiri amonit ta dolo, Borjan pen arat ta dolo. Labangso chingrumpet pensi rong thelu, Rongpimplam. Isi abang. Pini anke ingdeng pho an nangpleng tanglo. An la ingdeng pho an pen det ako nangtum klem ponbom lang ma mate la isi la-an lote pa-an pachokpo puson ke kethik pon do? Oho, lason abangke thik pon ikji. Athe rat aphansi nelitum abangke rat ajakong pensi lapu-an ingdeng pho ta nangkechun. Lasi rat atum si bichun nangji pulote chingvai thupo, rat atum si nangchekroi dun sar pulote ako labangke bi ponbompo. Ington iklo la. Anpar ke labangso Havar Fest along nangtum kachepate asam kopi abang bi pon nangji? Ladak abangke game and sport ke kengdongdang dolo, batili ke-ap dolo, pen lingpum sokchon do, pen do ladak son ingkoi bat do ikji. Lasi nelitum abangke mane ke bibi ke, keponpe ta do tahai lang mene, seta non amat ke la-ansi pon ikchok.